Jadi ceritanya aku lagi nyari anakan ikan gabus buat makanan ikan canaku guys. Nah di sini aku menjumpai banyak beongan ikan gabus. Ini beongannya masih halus banget. Sepertinya baru dimuntahin sama indukannya guys. Di sebelah sini beongannya banyak banget. Langsung aja aku serok guys. Wah mantap, dapat lumayan banyak nih. Kita simpan dulu. Aku mau lanjut cari lagi karena ini masih kurang guys. Nah, di sini aku menjumpai burung besar yang lagi tidur. Itu burungnya tidur di antara batang tebu, guys. Hup, kita coba tangkap burungnya. Wah, asli ini burungnya besar banget, guys. Ada yang tahu nggak ini jenis burung apa?